Bir, iki, üç koyayım. Ne? Kızın kosmetikasını boyap, ne dostlar senden tapsırmalarından ki kızı aynalıp getirmesin boldı. Как раз қазір апкем үйде жоқ, қыздың косметикасы мен күшті бір танымал адамның макияжын жасайды. Ал сен видео басталмастан бұрын міндетті түрде тіркеліп, міндетті түрде лайк бас. Осы видеоны сақтап алып, поделиться прочим басуды ұмытпа. Ендіше косметикамен боянуға кеттік. Міне тәтемнің комнатасына келдім, қазір косметикасын ақтарамыз. Қарандаш, мынаның ішінде дофига косметика, осымен боянамыз кеттік. Так, мен YouTube-тан көріп алдым, қазір бірінші база пат макияж жағамыз. Мені, короче, база под макияж жағып алдым, и плюс үшіне тоник па, нет, тоналка дейтін бірдеңе жағып алдым, енді бетімізге пудра жағамыз. Пудра, короче, мені... Мынандай помада жағамыз. И вуаля, Никон Этерің дайын. Люблю больших, люблю бомбастых, люблю больших и коренастых. Мама, досы, не жизнь, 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 не жизнь